Ya, perpulungen bas kekelengen Tuhan Yesus, enda seh paksana bas wari enda. Jam enda bas inganta ita kerina silakoken me perpulungen PA Moria bas minggu enda. E maka, sope sibegiken Kata Dibata enda, mari lebe ras-ras kita rende muji gelarNa, bas Kitab Ende-endenta nomor 283. Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si ngkelingi kerina doni enda. Badia gelarNdu, mulia me tuhu, kupuji gelarNdu bas geluhku. Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si ngkelingi kerina doni enda. Ya, mari ras kita ertoto guna Kata Dibata. Toto ita. Jahwe Bapa kami bas Yesus Kristus Penebus kami, i bas paksa enda Tuhan reh ka kami ngataken bujur man baNdu. I bas kerina kecibal kami paksa enda banci puji sembah kami Kam. Sehken kami ende-enden pujin pengataken bujur kami man baNdu. Terlebih-lebih banci ka kami jumpa ras Tuhan erkelangken KataNdu si badia. E maka i bas paksa enda sikapken kami diri kami guna jumpa ras Kam arah KataNdu si badia e. Reh Kam ku diri pusuh kami ngajari kami. Bereken pengertin man kami, gelah ierti ipake kami KataNdu jadi ciken kegeluhen kami. Ngerana dage Kam man kami, o Tuhan, sikap kami megiken Kam, bas Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Kuogeken man banta Kata Dibata si jadi bahan renungen man banta bas paksa enda. Ini sinibuat i bas Padan si Mbaru bas Kitap Pilipi, bindu 3 ayatna ayat 7 seh 11. Kuogeken bagenda nina Kata Dibata enda man banta. Tapi kerina si nai kuakap untung, genduari kinirugin kuakap erkiteken Kristus. Labo kerna si e saja, tapi kai pe kinirugin kuakap rimbangken si meherga e, e me penandai kerna Jesus Kristus Tuhanku. Erkiteken Kristus, enggo kuambekken kerinana, janah kupedirep si kerina sampah-sampah, gelah banci kudat Kristus, dingen tuhu-tuhu ersada aku ras Ia. Lanai bo kuusahaken ngerembakken diringku man Dibata arah ndalanken undang-undang. Tapi aku enggo rembak ras Dibata arah kinitekenku man Kristus. Dibata jine si enggo ngerembakken aku kempak diriNa erkiteken kinitekenku. Sada ngenca sura-surangku, e me gelah kutandai Kristus, dingen kugejap kuasa kekekenNa, janah ikut aku ngenanami kiniseranNa, dingen bali ras Ia i bas kematenNa. Alu pengarapen maka aku ipekeke Dibata i bas si mate nari ku kegeluhen. Terjeng i jenda kuoge Kata Dibata enda, temanta sekali enda nina, kiniteken ras pengarapen si paguh, alu tujun meteh maka kiniteken man Kristus si ngerembakken kita man Dibata, jenari nulisken kesaksin i bas erkiniteken man Kristus. Mejuah-juah man bandu kekelengen kami secara khusus Moria kerina. Perpulungen bah Tuhan Yesus Kristus, Rasul Paulus bas kata enda ngerana kerna prinsip-prinsip ekonomi, prinsip-prinsip untung rugi, prinsip-prinsip akuntansi bisnis, tapi secara khusus prinsip-prinsip ekonomi rohani. Adi ngerana kita kerna ekonomi, e la banci lang harus jeli perhitungen untung ras rugi. Adi modal ndai, ase enda modalna, ase ka pagi untungna. Janah kerina strategi, cara-cara ilakoken untuk ndatken si e kerina. Jadi perpulungen bah Tuhan, enda sebuah kesaksin hidup, sebuah refleksi, sebuah evaluasi kerna perdalanen geluh si enggo ilakoken oleh Paulus selama enda. Dari sisi prinsip-prinsip dunia keuntungan, kuakap harus siakui apa sih yang tidak dimiliki oleh Paulus. Sada lebe kekelengen ni Tuhan sebelum jumpa itandaina Kristus, ia adalah anggota Majelis Sanhedrin, enda lebe sada. Si peduaken, ia adalah pengagum Taurat, ndalanken Taurat dengan sangat ketat sekali. Si peteluken, dia punya pergaulan dengan pemimpin-pemimpin rohani, pemimpin-pemimpin politik bas zaman e. Jadi banci sibayangken, adi ngerana kerna duit, ia la kekurangen, ngerana kerna pangkat, segala pangkat banci lit bas ia, ngerana kerna relasi pergaulan jet set elit, e pe seh kal buena bas ia. Jadi la akapna mesera ngelakoken sebuah keputusen, membuat sebuah kebijakan, dalanken keputusen e dengan segala wewenang, dengan segala kekuasaan yang bisa dia dapatkan. E maka aku ngatakenca dari sisi pengakunna jenda ia situhuna enggo untung. Dalam arti materi, dalam arti duniawi, dalam arti segala sesuatu. Jadi perpulungen Tuhan, maka kepeken, semua kerina si mehuli si lit bas ia ndai, lit je kurang payona, lit je salahna. Kai e, idalankenna enda kerina guna memusuhi Kristus, guna memberantas, menyiksa, aniaya pengikut Kristus secara sistematis. Hebat gia pemeteh te adi ngerugiken kalak. Bayak jago, luar biasa gia kita kerenna, luar biasa kita populerna, adi ngganggui kalak, adi peturah iluh mambur kalak, adi peturah kinisuin kalak nge. Kai ertina bage? Enda untung, nina Paulus. Jadi perpulungen Tuhan, man tengeten situhuna si pemena, maka engkai maka idalanken Paulus enda menganiaya orang Kristen itu seh kal pentingna. Sebab bage kin pemahamenna, bahwa dengan melakukan siksa aniaya kepada orang Kristen pengikut Kristus, enda kekelengen ni Tuhan akan membuat dia semakin sempurna, akan membuat Taurat dia pahami akan terjelma dengan sempurna, akan menghantarkan dia untuk dekat ke pintu sorga, merasa banyak jasa, merasa banyak pahala, merasa banyak perbuatan yang akan menghantarnya lebih luas mempunyai rumah di sorga. Enda pemahamenna. Dakam teologia yang salah kape. Rembak kapna ia ras Dibata adi kerina kalak pengikut Kristus enda iuru-uru, ilis, ibunuhi ras si debanna kerina. Enda nina, e maka beruntung kal akapna ndatken jabatan, ndatken kekuasaan, ndatken kepemimpinan. Engkai erkite-kiteken dengan itu dia bisa melakukan praktek-praktek Taurati baptisma ndai. Taurat itu segala-galanya menghantarkan dia dekat dengan Tuhan, menghantarkan dia ke pintu surga bage. Enda pemahamenna. Yang kedua, maka kepeken, kenca jumpa ras Kristus dia tidak merasa, tidak sadar bahwa kai si lakokenna mengejar-ngejar orang Kristen enda kekelengen Tuhan itu berarti adalah menganiaya, mau mengejar Kristus sendiri. Bayangken kak ndu Tuhan me si imbangi, Tuhan me si ayak-ayak, luar biasa. E maka terjadi peristiwa Damsyik. Jenari perubahan nama yang luar biasa dari Saulus menjadi Paulus. Kekelengen Tuhan kenca jumpa ras Kristus ndai ikatakenna bas ayat 7 enda nina, "Tapi kerina si nai kuakap untung." Ulihi, kai untung enda kekelengen Tuhan, fasilitas, pangkat, jabatenna enda tuhu-tuhu sangat luar biasa zamanna. Pergaulenna pe bage. Dia dikenang, dikenal, ditakuti. Kai pe banci lakokenna, e merenda keuntungenna. Tapi kenca enggo jumpa ras Kristus genduari kinirugin kuakap oleh karena Kristus. Enda berarti bahwa pertemuan, perjumpaan dengan Kristus itu lebih daripada apa yang dimiliki oleh Paulus. Dia memiliki pangkat, jabatan, kuasa, lebih besar perjumpaanna dengan Kristus mengubahkan dia. E maka katakenna i jenda nina, genduari kinirugin kuakap erkiteken Kristus. Engkai kekelengen Tuhan bahwa ternyata apa yang dia lakukan menghabis-habiskan energi, menghabiskan kekuasaan untuk menganiaya orang Kristen, e kepeken sebuah kerugian labo keuntungan. Engkai? Erkiteken enggo jumpa ras Kristus. E maka syukuri, kai pe bas geluh enda, kai siakap merim gelgel dakap. Adi enggo jumpa ras Kristus e banci nge enda lanai bo merim bo bab. Banci mulia siakap si gelgel e, jore siakap kita, hebat. Jumpa ras Kristus e, kita ini bukan apa-apa dan tidak ada apa-apanya. E maka tole kinikelengen Tuhan Yesus Kristus. Labo kerna si e saja, tapi kai pe kinirugin kuakap rimbangken si meherga e. Kai kin si meherga e kekelengen Tuhan, maka Paulus enggo jumpa ras Kristus, itu si meherga. Nai akapna fasilitasna sebagai anggota Majelis Sanhedrin itu adalah yang termahal. Dengan segala titel, embel-embel, pangkat ras si debanna kerina, dengan pergaulan, dengan yang luar biasa. Meherga nai e, tapi enggo jumpa ras Kristus e, kai pe lanai ah ndai nina. Jadi kai pe kukatakenca man banta, maka kepeken, yang paling berharga bagi Paulus setelah jumpa dengan Yesus, itu adalah Yesus. Inget kekelengen Tuhan. Ula kari sikataken kita kalak erkiniteken tapi ergandengang erte man banta. Sikataken kita kalak si rembak ras Tuhan, tapi praktek-praktek kekapiren kiniperbegun pe sidalanken denga ka, erbunga rampe, erjinujung, erpelaris kai kerina. Meherga Kristus e, tapi la kencang lako usaha mina gante dakap. Jagon kang siakap pelaris-pelaris ah ndai kai lakoken bas usahanta. Inget si e. Ketika kita berjumpa dengan Kristus, semua keuntungan, semua yang lain itu sudah menjadi tidak berharga. Apai ka akapndu kuasa gelap? Apai ka akapndu keinginan daging, sura-sura daging? E lanai bo la meherga ngenca adi enggo jumpa ras Kristus kerina sura-sura daging e kerugin kerina, kinirugin. Jadi perpulungen Tuhan, engkai maka bage? Erkiteken enggo kutandai Kristus. Paulus kekelengen Tuhan, dia mengetahui tentang Taurat. Uga kalak Romawi tehna kerina e. Maka nai pe aku kalak Roma nina, dengan argumen hukumnya. Nai pe aku kalak Jahudi, kitik-kitik denga aku enggo isunat nina, semua warga negara ada padaku. Jadi kekelengen Tuhan maka kepeken kerina iangkai Paulus la gia sempurna kal ningen bagi malaikat, tapi dia paling tidak tahu banyak tentang agama, tentang segala sesuatu. Tapi kepeken kekelengen Tuhan si idah jenda ndai nina, maka kenca enggo ras Kristus aku, enggo em penandai si paling sempurna. Jadi ateku ngatakenca man banta, silakanlah bagi Paulus kita mengetahui banyak hal, memahami tentang banyak perkara, bisa melihat apa yang terjadi di angkasa sana, bisa melihat apa yang terjadi di samudra laut tengah sana. Siangka sieteh sierti kerina, tapi sisada e ula min la siangka, Yesus Juru Selamat. Paulus kira-kira ngataken sebagenda, kueteh gia kerina kai ertina adi labo kueteh kerna Yesus. Kuangka gia kerina geluh enda, jangku gia kerina adi labo Tuhan Yesus e sikerajangenku. E maka kekelengen ni Tuhan, uga pe hidupta genduari, sederhana uga litna kita, tidak masalah, jangan menyesal. La pe lit bas kita mbue, la mbue sinanami kebahagiaan geluh enda pe la masalah. Kita tidak mempunyai pergaulan pertemanan yang luar biasa, tidak masalah. Yang penting Kristus jadi temanta. La pe sieteh mbue doni enda dagam. Adi sieteh Kristus enggo cukup membuat kita mempunyai masa depan dan keuntungan. E maka kerina si ndai nina kuambeken. Engkai maka ambekkenna kekelengen ni Tuhan erkiteken enggo ianggapna sampah? Apai pe da kam adi sampah lain inganna, dia diplastikkan, ditutup supaya jangan keluar aroma udarana. Adi banci jauh-jauh buang, adi banci tanem, adi banci bakar, ula ndekah-ndekah ras kita. Enggo sampah akapna, ertimbangken Kristus e. Sampah ndai kai e, si mbau nge, labo mbau. Tapi em selama enda Dibatana Paulus enda. Kekuasaan, pemeteh, ras si debanna kerina. Enggo tandaina Kristus, e maka enggo rembak ia ras Kristus, lanai ia rembak ras Tuhan erkiteken Hukum Taurat. E maka jelas katakenna jenda, Kristus enggo ngerembakken aku arah kinitekenku, tek aku man Kristus nina. Jadi perpulungen bah Tuhan Yesus Kristus, sada ngenca sura-suraku kutandai Kristus. Kita uga sura-surata. Lalah mbue kal sura-suranta. Uga Kristus e labo penting kal man banta. Tapi aku merekomendasiken, silakan kita mempunyai banyak harapan, cita-cita, sura-sura bas geluh, tapi cita-cita, harapan, sura-sura si kata tuhuna e me ersada aku ras Kristus, kutandai Kristus. Adi sitandai Kristus, kita pe itandaina kekelengen ni Tuhan, e kuakap enggo ermulia geluhta enda, uga kin Kristus. Bas hidup dia mampu menghadapi segala sesuatu. Mate pe ia kekelengen ni Tuhan, dia mati dengan terhormat, mati dengan pernak-pernik sorgawi adi aku ngatakenca. E maka Paulus ngatakenca, bekunanami min kiniseran Kristus enda. Jadi endam si man babanta bas paksa enda kekelengen ni Tuhan, uga kita ngerembakken dirinta man Tuhan i bas kita ndalani kegeluhen enda kerina. Harapenta bali ras tema enda, kiniteken ras pengarapen si paguh gelah kita tetap erkiniteken man Tuhan bas kerina perkara-perkara kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, bujur ka ning kami man baNdu Tuhan, i bas keleng ateNdu si enggo mereken kesempaten man kami guna idengkehken kami kataNdu. Terpuji Kam arah kataNdu, bagi Paulus, bage me kami, sada ngenca si mehergana e me kiniteken, sada sura-sura kami itandai kami Kristus, janah penandai kami kerna Kristus enda, enda merupaken keuntungen geluh, keuntungen masa depan man kami kerina. Pegegehi kami ndalankenca Tuhan, ipelimbarui kami, mekuah ateNdu ngenehen kami, begiken Kam toto kami, bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen Tuhan, si terusken acara enda, alu ersikap kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Bas kita ngendesken persembahen enda, sipuji ka gelarNa bas Kitab Ende-endenta nomor 309. Ras kita ertoto kerna persembahenta bage pe bas syafaat sekaligus, jenari situtup kepulungen enda. Ertoto kita. Pengataken bujur ras pujin icidahken kami alu ngendesken persembahen kami bas kepulungen enda, Tuhan. Endam ungkapen malem ate kami, meriah ukur kami bas enggo ikelengi Kam kami ndalani kerina wari-wari tahun geluh kami. Bas kerina dahin kami, perjuangen kami, kelatihen kami. Tetap iupahindu kami alu gegeh si mbaru rusur. Tetap ibereken Kam ulih latih si simpar man kami. Seh maka Tuhan kerina keperlun-keperlun geluh kami tersehi kerina. Bahkan banci inget kami, Tuhan, e maka ngarap kami jadi merim ialoken Kam persembahen enda. Jenari Tuhan Dibata, ertoto kami kerna kekelengen kami perpulungenndu Moria kerina. I bas ndalani wari-wari tahun kegeluhen, Bapa, si harus mbue kal isikapi bas kiniteken. Pengarapen kami, tetaplah Moria kerina jadi sosok nande si megegeh, nande si bijak, i bas ndalanken tugas-tugas tanggung jawab bas kiniteken, bas gereja, perpulungen, bas jabu, bage pe bas kerinana. O Tuhan Dibata, pengasup ia, guna mewarnai kerina kehidupen gereja, keluarga, ku bas kehidupen kiniteken rohani. Gelah tetap banci nuanken si mehergana bas kerina kegeluhen keluarga, gereja, masyarakat enda, e me itandai kami Kristus. Enda tugas si agung, si mulia, si luhur i bas Moria banci idalankenna man keluarga. Bage pe bas ndahiken dahin setiap wari, Tuhan. Bereken kesehaten. Bage pe Kam si ngajari kai tole arus ilakokenna rikutken kiniteken man Tuhan. Gelah kerina perbeben-perbeben kegeluhen enda banci ibentasi alu dem kemenangen. Bahan maka sangap kerina Moria, sangap kerina nande kami, orang tua kami bas mentasi tahun-tahun kegeluhenna. Bage me dage ning kami, Tuhan, temani pe kerina Moria enda. I bas ndalani wari-warina si berhadapan ka bas situasi si genduari enda, Bapa, e me pandemi COVID-19 enda. Tuhan, si la banci ijagai kami diri kami, e Tuhanlah jagaisa. Bage me bahanndu man kami, man Moria enda kerina, gelah mejuah-juah, sehat sangap ia kerina. Tuhan, mekuah atendu ngata kami, begiken Kam pertoton kami enda, sebab alu meteruk ukur, toto enda iendesken kami i bas sada gelar Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, man bandu orang tua kami Moria, Tuhan masu-masu kita kerina. Amin.